Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Hajutri Prihatin dengan NIM 2011604098. Saya dari Prodi D4 Keperawatan Anestesiologi Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Asia Yogyakarta. Saya dari Skillab 2. Di sini saya akan mendemonstrasikan tentang etika batuk dan bersin yang benar. Baiklah, itulah video yang saya buat. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.